Nika TV de selam û hurmet. Goşdarê cayê, demê şima bi xêr. Ma oncîna bi programo newe bi şima yîme. Babeta ma seke şima zanenê na aşme de bîyarê peyênî. Rast ke na aşma peyêne de bîyarê peyênî zaf bîyarê muhîmî bî. Welatê ma de, Tirkîya de, welatê Rojhilatê Mabênî de bîyarê zaf muhîmî bî. Na aşme de, bîlhassa na aşme de zaf çî muhîmî bî. Mesela şima zanenê, rejîmê Baasî weşanîya, dima rejîmê Baasî de Îran û Rûsyayî uca de terîqtay şî, yanî Îranî derbe zê heşê mişmişî derbe de girse girote Îranî, yanî serdarîya Îran, serdarîya Îsraîlî û Amerîkayî bî zêde, Sûrîye de bî zêde, hukmato newe Sûrîye de bî awan, awan bî. Ey ra tepîya halê Rojhilatê Kurdistan, Rojhilatî ke heta nika çi qezenc bîyo, o nika kamecê te şono kes rind nêzano, rind zelal nîyo. Tirkîya tenya mendo, a tenyatîya Tirkîya bîyo zê har, nêzano ke se bikero. Derdê Tirkîyayî qezencê Rojavayî û ê Kurdan asteng bikero. Heto bîn de jî Tirkîya de bi nê merhaleyî de çîyê de newe dest kerd ci, şima zanenê Îmralî oncîna eve Tirkîya, Îmralî oncîna bereqna ard kerd meydan. Ame û şîyane û Îmralî û bi qaşo bi namê hastîye û biratîye çîyê de nîyanê kewt rojeve. Rojeve seke şima zanenê, seke kewt ci hîrê çar aşme tepe qedîya şî. Nîna ser o ma qesey kenîme, meymanê ma beşik esto, meymanê ma endamê Meclîsê Partîya Welatparêzê Kurdistanî birêz Mehmet Gîlo, ma ey ra vajîme ti xêr ama. Birêz Mehmet, ti xêr ama. Xêrmendî bira Îbrahîm, Îlham. Wes û war be, seba beşdar bîyena to, seba amaya to, reyna ez to ra zaf spas kena, wes û war be. Çike ma wazenîme ke ê kesê ke, yanî derheqê sîyasetî de rind taqîb kenê, rind şiroveyê xo esto, hukmê xo serê sîyaset de esto, sîyasetmedarê ma îna, yanî îhtîyacê ma îna esto, îna, ti înan ra jû kes a. Birêz Mehmet, ez wazena verde pers kerî, mesela, na aşma peyêne de seke ti zanena, zaf çî, zaf çî bî, nîna de jû jî Sûrîye de hukmato newe awan bî. Hukmato newe awan bî. Seke hukmato newe awan bî, yanî Esad bên dîya hukmato newe, nika her kes ser hukmato newe de zaf çî qesey keno. Yanî her kes çîyê vano. Hukmato newe rasterast Rojavayê Kurdistan, Rojavayê eleqedar keno. Nika hal û merheleyê Rojavayê Kurdistanî kamecî hêl de zelal nîyo, yanî zelal nîyo. Heto bîn de Tirkîya wazeno ke ey weşano, yanî asteng bikero, weşano. Nika Rojava de jî Kurdistan de, Kuzeyê Kurdistan de jî tabî verba çi şono? Yanî her kes çîyê vano, nê halî ti se vênena? Ma to goşdar bime. Ya nika halê ma hona xirabin o ama halê ma avera nika daha rind o. Yanî vijêr rind o ya kî ewro ma rind îme. Rastîya xo awa ke ewro ma rind îme. Meste gorê mi ma starê Kird û Kirmanc daha beno rind. Qey nîya van? Yanî honde herb, honde ceng esto orte de. Erişê Rojava kenê, erişê Başûr kenê. Her waxt welatê ma de şêr esto ama sarê ma yeno qirkerdene, yeno kistene. Her roz, yanî her roz, rozê çîna ke ma ra jû nêro kistene. Raştîya xo nawa ama heto bîn ra kî gorê Kird û Kirmanc meste daha beno rind, qey nîya van. Nika tu kî va ke Sûrîye de rejîmê Baas 40 sar tepîya, 40 û 50 û hata 60 serr 69, ya, hata 60 sar, belkî jêder yo. Rejîmê Baas rijîya. Qey rijîya? Yanî HTŞ rejîmê Baas ard cêr, nê, çîyêne çin o. Eve xo ame cêr. Yanî êndî ey de teqete nêmende. Yanî Sûrîye de nişkîyêne êndî îdare bikero. Xo ve xo rijîya. Ama o ra avê se kerd? Îngiltere, Fransa, Amerîka, Almanya, yanî na dulgerê pîl, dulgerê girş, yîne qerar guret ke, madem ke rejîmê Baas êndî nişkîno Sûrîye de îdare bikero, ma îta se bikerî? Na HTŞ, tu zona HTŞ 17, 18 rexistin estê wertê HTŞ de. Yanî HTŞ teyna nîya, zu ya yew rexistin, yew örgüt nîya. Zarê HTŞ de 17, 18 teney fraksîyon estê ya kî rexistin estê. HTŞ eve yardimê Îngiltere, Amerîka, yanî na dulgerê pîl, yîne dest est HTŞ, HTŞ hên amê, bî hokmat. Heto bîn ra kî hokmatê Baas, Esad û Bakanê, Vezîretîya Savunma Bakanî, Vezîrê Savunma Bakanî û Esad ra dot hokmatê Baas têdîne HTŞ de ameyî hurê. Yanî yîne kî HTŞ de qesey kerde. HTŞ şîye Şam de zu dawansa nêest, hokmat guret yanî. Demek orte de zu ewk esto yanî, anlaşma esto yanî. Na patronajîya Îngiltere de, Amerîka de, na ra tepîya HTŞ bêro hokmat bikero. Ama HTŞ ra çi wazenê? Î vanê ke gereke tu îta Kirdu ra, Kirmancu ra, ya kî Alevî ra, Nusayrî ra, Ezdî ra falan heqa nînu nas bike. Heqa nînu nas bike, yîne kî bize zerrê hokmat, îdara ewk viraze, îdara demokratîk viraze. Nika HTŞ, eve na qeyde destê HTŞ ame girêdayîş. HTŞ na ra tepîya se kena bikero, nişkîna ke erişê Rojava bikero. Yanî wexto ke erişê Rojava kerd, otomatîkmen Rojava serxabûna xo îlan kena. Yanî na heqa xo esta. Rojava se vana, Rojava vana ke ma, yanî, se vano, PYD, YPG, vanê ke ma niwazeme ke Sûrîye bêro letebîyayîş, yanî çîyo nîyanê ma niwazeme. Bêro qesey bikerîme, na çekê ma nîya vindê, leşkerê ma nîya vindê, leşkerê sima kî vindê. Zu dewlete newe, dulgera newe ma ava bikerîme. Na zerrê na dulgere de kî ma ewk bibîme, özerk bibîme. Î vanê ya öz yönetim. Yanî xo ve xo îdare bikerîme. Ma çîyo nîyane wazeme. Ma niwazeme ke Sûrîye ewk bikero. Ha, otonom. Îngiltere, tu zonena, ewka seroka yanî PYD, YPG, cênike ci hermetî şîye parlamentoyê Îngiltere de qesey kerd. Yanî uza vake ke ma çi wazeme, ma federasyon wazeme. Ewropa de kî, Îngiltere de kî nîya amey têhet, uza zu toplantı kerd, o toplantı de kî na cênike qesey kerd, Îbrahîm Ahmed bî namê xo. Vake ma federasyon wazeme. Hetê bîn ra Roma de ponc dewlet ame têhet, orte na dewlete Tirkîye çinê bîye. Kam kam bî uza? Îtalya, Fransa, Almanya, Îngiltere û Amerîka. Yanî namê hukmatê Amerîka kî ju endam uza bî. Ju temsîlcî uza bî. Yîne kî, yanî toplantîyê nayînî de qe toa ewk nêkerd, yanî nêva ke ma çîyo nîyane nîyane wazeme ama tayê vanê ke o toplantı de zu kî Kird bî, Kirdê Rojava bî. Yanî temsîlcîyê Kirdû kî uza bî vanê. Yanî mesela bîro no beno ayan, uza ra uza nîyo nizon ama nayînî kî nêva ke sima Sûrîye de HTŞ ra, yanî nêva ke sima ke çitur wazenê hên bikerê. Kes çîyo nêva ke. Kes nêva ke gereke Sûrîye de tu haqa her kes nas bikerê. Haqa Durzî yo, haqa Ezdî yo, haqa Nusayrî yo, haqa Kirdo, haqa her kes tu nas bikerê. Eke na haq nas kena, yanî naskerdişê ser o na haq de, haqa na milet û îtîqatî de gereke demokratîk zu hukmat sima ava bikerê. Yanî kedin hên vat. Na ra tepîya çîyo de muhîm esto kî, no nika na rozu de vijêr ve terey vî, weçinayîs kerd, yanî weçinayîsê miletî nê, weçinayîs yanî komîte momîte de HTŞ orte xo de bu Golanî ewk kerd, îşaret kerd ke no na ra tepîya Hata ke hukmeto asil viraştîya no Cumhurbaşkanî ma o va. Benê serokkomar, ha. Heya, bî serokkomar yanî. No ewk ama yanî hetê milet ra no nîyame weçînayîş yanî. HTŞ bi xo bi xo no ewk kerd. Nika ney vake ke mi Mazlum Abdî de qesey kerdo. Tamam, ma kî wazeme ke î haqê xo, haqê kirdo estê, ma îno nas keme ama î gereke çekunê xo ca verdê, çekunê xo ewk bikerê, bêrê, teslîmê na hukûmet bê. Yanî çek mek na ra tepîya leşker meşkerê xo nêbî. Ama vake îno ne qebul nikerd. Muhabîr pers keno, ma îne ke qebul nikerdê sima se kenê? Nêvano ke ma êrişê îno keme. Îno werte ra dame we nêvano. Vano ke eke nîya şî Sûrîye bena lete va. Yanî îne ke no qebul nikerd, Sûrîye bena lete. Nika tabî letebîyayîşê Sûrîye muhtemel o. Yanî wexto ke ma nîya tever ra nîya da, taê vanê ke Mazlum Abdî ya kî îşte no ke Tirkîye der o vano ke ya na ra tepîya sima na çekunê xo ca verdê, şêrê hukmatê Sûrîye ra, yanî HTŞ ebe HTŞ ra bêrê têhet. Na ra tepîya xo be xo îdareyîş falan filan ê kî ca verdê ama Sûrîye yek memleket o, zu dewlete bo, zu memleket o vanê. Ama heto bîn ra YPG, SDG çîyo de nayîne nîşkîna bikero. Yanî eke biwazo kî nîşkîna bikero. Qey? Çond serrî yo uza milet, yanî miletê Kird û ta miletê Arab, muhalifê Esad, î muhalifê HTŞyî kî ewro kî hênî yo. Yanî na sarê Raqqa, sarê Arab. Nî xo be xo îdare kenê. Yanî nî bîyê hukmat yanî. Uza Kird eve zonê xo eğitim cênê. Yanî eve zonê xo xo îdare kenê. Hardê xo esto, mektebê xo estê, mekanê xo esto. Îdarê xo yanî, îdare, î be xo îdare kenê. Xo be xo îdare kenê, îdare xo esta yanî. Yanî îdare, yerel îdare, yerel yönetim vanê ya. Yanî îdare hukmato qiz esto, yanî hukmatê yerel esto. Jü nao, yanî nî qolay qolay nêvanê ke ma her çîyê xo ca verdîme, onca şîme Arab, eve Arabkî xo fermende bikerîme, xo bikerîme, biwanîme. Ya kî na ra tepîya îta yê ma nîyo, berîme HTŞ dîme, HTŞ çike wazena hên bikero, çîyo nîyane, mumkun nîyo yanî. Heto bîn ra kî SDG, PYD, YPG wertê jü koalîsyon der a. No koalîsyon çik o? Koalîsyon kî Amerîka o, Îngiltere o, Fransa o, Kanada o, Avustralya o, Almanya o falan. Îtalya o. Yanî des çond dewletî îta de, herhalde 12 dewlet falan estî îta de. PYD, YPG kî endamê î ewka, yanî î koalîsyon ya. Koalîsyon. Heya, koalîsyonu dîna, yanî o koalîsyon, endamê koalîsyon ya. O koalîsyon niwazeno ke PYD, YPG ya kî sarê Kird şêrê teslîmê HTŞ bê. Yanî Îsraîl kî niwazeno, tu zona, heto bîn, hetê cêr ra Îsraîl xeylê hardê Sûrîye guret. Avera uza binê çimunê Birleşmiş Milletler de bî. Nika o şî kot destê Îsraîl. Îsraîl uza kî guret. Va ke ez êndî na ra tepîya îta ro, ez îta Sûrîye nêdan vak. Îta yê min o êndî vak. Keşkî nêva ke tu uza nişkîna uza vindê. HTŞ kî çîyo ene nêvak. Yanî HTŞ hata nika nêvana ke Îsraîl tu uza ra vejîye şî. Ama heto bîn ra, yê ke dismenê Kirdun ê, mesela Tirkîya, HTŞ ra vana, ya kî ÖSOY ra vana na Kirdu êrişî nayîno bikerê, nîne bikisê, werte ra wedardê. Ama HTŞ çîyo hene nêkena. ÖSO kî êndî werte de toayê ÖSOy nêmend. Se nêmend? Yanî teqeta ÖSOy kî çin a, teqeta ey çin a. Na ra tepîya Tirkîye zona ke eger ke ÖSO êrişê Kirdu bikero, Amerîka, Îngiltere, Fransa nêverdana na êriş bêro werte yanî. Hata nika bî, gege êriş kerdêne. Hata nika, çike hata nika Baas bî. Yanî Esad bî. Ama na ra tepîya HTŞ uza ra, HTŞ vana ke êndî memleket yê min o, Tirkîye kî vana ez bandorîya tu nas ken. Ama vana ke na oso bize zerrê xo, oso nîcena yanî. Hetê şe oso niguret, oso qebul nikerd. Nêguret ya, ne, ne, ne. Ha, vana, hetê şe vana ke oso kî çekunê xo ca verdo bêro. Eve çeku ez oso qebul niken vana. Yanî yo. Nara tepîya. Ma o vano çi, oso va çi, vano çi oso? Oso, oso kî qebul nikeno. Yanî nima, oso, yanî Tirkîye vana ke na oso kî bize binê bandora Savunma Bakanı, hetê şe ney qebul nikeno. Hetê şe vana ke oso kî çekunê xo ca verdo hên bêro van. Yanî ez teşkîlatê oso meso qebul niken van. Nika çîyo de nîyane esto ya. Yanî ey bizonî. Mehmet, biraz ez wazena îta wa çîyê de seba ke zelal bo to ra pers ker. Nika HTŞ, yanî hukmatê Sûrîya, vano ke, yanî Sûrîya de pêro çekdarî wa çekê xo biteriknê, ca virdê, bêrê hukmatê ma. Hem seba Kurda vano, Durzîyan jî, seba Durzîyan jî, Durzî jî wayîrî çekdarî bî, wayîrî çekî. Tabii, tabii. Ê jî federasyon wazenê. Yanî çi yanî, oso jî esto. Nika xora Tirkîya, derdê Tirkîya Kurd ê. Her kes zaneno. Derdê Tirkîya ne Sûrîya û ne oso, ne çi, derdê Tirkîya Kurd ê. Tirkîya eşkera wazena ke Rojava de ê çekê xo Rojava ca virdê, xora çek ke ca virda, endî yanî seba îna miradê îna bîyo. Endî ê şikînê çi waxt ke wast, şikînê bandora xo uca ronê. Çike eke çek ke bibo. Çek ke çinî bo. Nika tabî no hukmato newe jî wazeno Sûrîya, Rojava bêro tabî înan bo, bê çek. Tabî îta de ez çê de bîn vacî. Îta de mesela, ma bêrî ênme uca jî, îta de çi heyf ke, ez nêşkîna va çi heyf ke, tayê Kurdî nêzanenê. Ocalan jî binê nîyetî der o. Nîyetê Ocalan jî ve tabî Tirkîye o, Tirkîye o, o jî yanî wazeno ke wa zê Tirkîya bo. Yanî zê Tirkîya çik o, çekê xo cawirdê, bibê tabî Tirkîya, zê Sûrîya pêro, pêro jû bê, yanî bê çek bimanê. Dewleta Tirkî seba OSOyî ey jî bes çekanê xo cawirdê, bibê tabîyê, Nê, nê. Ha, mesela. Nika dewleta Tirk vana ke, dewleta Tirk vana ke, OSO eve çekunê xo bêro, wertê hetê şede, ewk bijêro. Yanî mesela komutanlık, bölge komutanlık falan filan. Yanî nê, kî nêwazenê ke çîyo hên bibo, kî nêwazenê. Yanî OSO ewkê înûn o yanî, çekê înûn o. Nika na, to Ocalan va ke, Ocalan kî wazeno ke a roze na, di-hîrê roza ve yine ewk kerd, uza de vano ke ez serê çîyo hênên de gurîn ke Sûrîye, Iraq, Îran, Tirkîya, dustê emperyalîzm de, dustê Amerîka de ez yine bisevitîn. Ez çîyo hên, serê çîyo hênên de gurîn. Yanî nêverdan ke dewleta Kird ava bo. Eke o dewleta Kird ava kerde, o waxt zof gonî sona. Zof ceng vejîno. Nika mi vat bena, qesa to bena, tabî vatê Ocalanî, vatê dewlet o. Ama o ra ver ez wazena çîyê vacî. Nika tabî Rojava, her kes ê Rojavayî de vineto. Dost jî, dişmen jî. Ez ti zanena. No şerto nîyanên de Mazlûm Abdî şî ebe Serek Mesut Barzanî şî lewê ey dîyayîş çekerd. Yanî mi, goro ke mi qayt kerd, Kurdê, pêro Kurdê welatperwerî dat bî kelecan. Bî kêfweş, bî kêfweş. Heto bîn de jî tay dişmen jî bêrehet bî. Nêwast. Çi heyf ke PKK jî zaf kêfê xo nîyame. Yanî kêfê xo nîyame. Tabî. Nika gorê to no nîya dewam keno? Yanî ma vacime, yanî Rojava de, uca de di nîyetî estê, gorê mi. Di nîyetê dişmenî yo, dişmen wazeno wa çekanê xo biterikne, bê quwete man. Heto bîn de jî welatperezî estê, wazenê ke uca xurt bo. Yanî çi ke navê xo otonomî çi beno bo, uca xurt bo. Demokrasîye bibo, ê partîyê bînî pêro bêrê têlewe, ENKS o nêda çik o, ê bînî pêro têlewe şê. Gore to kamecî nîyet qezenc keno? Ma to rê eşkera pers kerî ke wa ma bizanime. Ya, wes war be. Nika, gorê mi Rojava de na saete ra tepîya kes, teqeta kes çin a ke Rojava ewk bikero, werte ra wedero. Zaf rind. Yanî Tirkîye se kena bikero, nişkîna çîyo nîyane bikero. Hatta Öcalan a roze, yanî gegane tu nas kena, Cemîl hên program virazeno, hên keno vila, tu sêr kena nêkena nizonena ama yanî Öcalan ke Rojava ra vake çekû ca verdî, ca verdene, nêverdene vake. Serê ney de qesey kerd. Nika Öcalan kî teqeta xo çin o ke vazo sima çekûnê xo ca verdî. Na ra tepîya şêr mêr mekerê. Na ew kî Öcalan kî çin o. Teqeta ey kî çin o. Ama vano. Ama vano yanî, vano. Vazo, to anî ama. Herkes yanî ez nika to avan, to beno. Nika mi çîyê de bîn eşena, mi wend, yanî mi medya de wend, 25 na aşma Şubate de Öcalan, yanî Mazlum Abdî vato ke, gorê medyayê Îtalyayî, Mazlum Abdî vato ke 25 na aşma de Öcalan rasterast ma de qesî keno. Qesî kerdî de ya ke ma de qesî keno. Yanî eger ke no rast o jü dide, eger ke qesî kerd Öcalan gereke vano çi yanî, çi vajo yanî? Aha, nika îşte ez keyî va. Nika Mazlum Abdî kî ya kî PKK kî nişkîna eve xo qerar bido. Yanî PKK kî na saate ra tepîya, ya kî Mazlum Abdî kî na saate ra tepîya, mi deqe ra ave hên vake ya. Teyna î nîyê ke, yanî î teyna nîyê, kam lê dîne der o? Îngiltere esto, Fransa esta, Îtalya esta, Amerîka esta. Daha jêdetir miletê Kird esto, miletê Kird. Miletê Kird zu uza hukmat ave kerd yanî. Kam, yanî kam, teqeta kam esta ke teyna vazo tamam, na ra tepîya paydos, êndî ma şîme çê xo de ronişîme. Kam çîyo yanî vano se vazo, nişkîno qazanc bikero. Yanî sarê Kird, şartê ewreyîn, Amerîka, Îngiltere, Fransa, her çî, na şartê ke ewreyîn, îzin nîyadene ke tek ju mordem çi wazeno o bibo. Mumkin nîyo. Nika mi kî ta esno, yanî hên dedîqodî yo, hên tevatur o ama daha vanê ke Öcalan niwazeno ke Îmralîye ra vejîyo. Na serekomera Tirkîya ke hên vake, Erdoğan kî vake, o nişkîno, niwazeno ke Îmralîye ra vejîyo. O niwazeno, yanî tayîne vake yeno sono Ankara de uza îşte zu çê kerdo hazir, vîlla kerdo hazir, sono uza nîseno ro falan. Ama îyê bîn vanê ke Öcalan niwazeno ke Îmralî ra vejîyo. Çi wazeno? Vano ke na waxto ke hona Baas hukmat bî, yanî hona ke Esad nîşîyayî bî, o waxt Amerîka Esad ra vana ke bê federasyon viraze eve Kirdo, yanî Rojava federasyon bo, haqa miletê bînî kî nas bike. Yanî Sûrîye hîrê çor leteyî bî, eyalet sîstemî bî. Tu unca yanî di sar, hîrê sar tepîya, ya kî sare tepîya seçim bo, kam ke qezenc kerd, o bêro cumhurbaşkanı bo falan. Esad ney qebul nikerd. Esad vato çîyê nîyane qebul niken. Amerîka Tirkîye de qesey kerdo. Tirkîye ra vato ke, yanî na Orta Doğu de ma rejîmê de newe ava keme, bê tu Rojava nas bike, jê Başûr yanî. Başûr tu çitur ke nas kerd, Rojava kî nas bike. Wertê xo de kî haqa Kird û Kirmancu nas bike. Na PKK falan kî çekû mekû ca verdo, problemê nîyane wertê de nêmanê. Ma kî ney temîn bikerî. Nika Öcalan sewa ney qesey keno. Yanî Tirkîyeyî vato çi? Tirkîyeyî vato çi? Tirkîyeyî vato, yanî nî çekû ca verdê. Ez Rojava nas ken. Yanî vanê ya, Rojavayê Firat vanê ya. Yanî Rojhilatê Firat. Ez nas ken, ama nî ca nêbîyê. Yanî Sûrîye lete nêbo. Îşte ez nas ken, na plane nas ken. Qey nîya vato, qey nas ken vato. Ta vanê ke na plana Amerîka wa, çîyo ene kena ke çitur ke Başûr, waxto de Tirkîye Başûr ew kerd lê Başûr de vinet, Başûr de dewlete awa bî, dewlete nêm awe bîye. Ewro êndî uza dewleta Kird esta, mesto bê Rojava de kî dewleta Kird vejîna worte. Wure tepîya Kird yenê têhet, Tirkîye ra benê ca. Tayê kî vanê na plane nîya ra. Ama çik o, çinik o nizoneme. Fakat Tirkîya, Amerîka, planê Amerîka, hetê planê Amerîka de. Öcalan kî na plane wazeno. Wazeno ke çekû, PKK çekû mekû ca verdo ama Rojava ra kes niwazeno ke Rojava ke çekû ca verdo, Yanî bêro binê bandora Tirkîye bo. Kes çîyo yanî niwazeno yanî. Vanê ke wertê Sûrîye de bo, wertê Sûrîye de haqunê xo hên yanî tenê tama Kird ke estê falan filan ama hên jêde ke avê nêşî. Yanî dewlet mewlet ya ki jê başûr maşûr nêve ama uza ki tamam Kird ke estê. Tirkîye ney nas keno, ney qebul kerdo. Ocalan coka vano, PKK ra vano, çeku ca verde. Na ra tepîya dem bes o, dem îşte Tirkîye de esto. Tirkîye kî wazena ke na harîtaka newe yena werte, nîzamê Orta Doğuyo newe de, Tirkîye wazena ke ewkê xo, hardê xo destê xo ra nêşîyo. Çitur nîsono? Lozan de se kerd? Ha, sar vejîyayî vake ke Tirk, ma Tirku ve Kirdo ma birayîme, ma qe toa niwazeme, Tirkîya welatê ma wo, dewletê ma wo. Tirkîya çîyo nîyane onca wazena. Ocalan ra vana ke tu vejîyê orte, vaze ma çek mek ca verdayî, na ra tepîya rêxistin mexistin PKK MKK çin a. Ti dewleta Tirkîye dewletê ma wa, hardê ma, hardê Tirkîye ma têorteyîme, ma birayîme, ma meseleyê xo ebe jûvîn hal keme, meseleyê ma kî çin o, xora hal bîyo mesele ma. Hên vano ya. Ocalan kî vano ya mesele Kird mird falan filan çin o, mesele hal bîyo vano ya. Ha, ez kî sewa neye çi wazen? Yanî tenê şartê şurtê mi tenê rind bê. Ez îşte vejî wertê milet falan. Yanî wertê milet kî nişkîno vejîyo ama. Ama PKK fes bikerê. Yanî sewa Rojava orte de çîyo yanî çin o. No mumkun kî nîyo yanî xora. Yanî Rojava çîyo de bîna, PKK çîyo de bîna. Vanê ke PKK qarşê Rojava nibo. Ama wexto ke fes kerd, xora PKK orte ra bena vîn sona ama no kî mumkun nîyo. Yanî Ocalan nişkîno PKK kî orte ra wedaro. Qey? PKK kî endî zu rêxistin a. Wertê PKK de teyna Ocalan ya kî Tirkîye nê, Amerîka esta, Îngiltere esta, Fransa esta, Îran esto, Başûr esto, eve xo esta. Yanî hên çîyo de qolay nîno yanî. Eke çîyo yanî bena lete. Bena hîrê çor letey. Yanî taê letey se kenê, senî kenê nizon ama onca taê sar, Kirmanc, Kird, onca wayîrê PKK kenê, dewam kenê yanî. Yanî hên çîyo de hên mumkun nîyo yanî. Na şartû de, na wertî de. Mesela qesa to mi binde, ez wazena tayê çî zelal bo. Tabî to vana ewro mumkun nîyo. Yanî vatişê Ocalanî mumkun nîyo. Bî 25 serrî, evet, böyle bî 25 serrî, 25 serrî êno vîra to ra verêne ke ancîna ebe Îmralî îna dîyayîş viraştî, bi vateyê Ocalanî, Ocalanî va ke gerîla vecê tever, tever de tepîya bancê, ora tepîya ma nêza biratîye, ma çareserîye kenîme, qesî kenîme, her kes qebul kerd. PKK qebul kerd. PKK gerîlayên xo pêro tepîya ant. Xeylê ci trajedî bi, yanî 900 kes gerîla ci ame kiştene. Tabii. Yanî her kes zarar. Dima ey de çi bî? Yanî nika însan aqilo normal ke bibo, eger ke destê to de, quweta to ke çinî bo, dişmen to se keno? Dişmen to muhatap nêkeno. Yanî dişmen se keno? Yanî derdê dewleta Tirkî zê her ra xapnaya bî, xapna. Yanî gerîlayî wa şonê, dima ke gerîla şî endî to muhatap nêgêrê. Yanî eşkera nêvanê. Tabii, tabii. Neql dola bî zaf ê. Eke de wexto ke gerîla tepîya ancîya, yanî eke qedîya tepîya ci, dewleta Tirkî provokasyonî viraşt va nê şima durust nê, şima samîmî nê, ez nê ca verdana. Mutabaqatê Dolmabahçe nîya virazîya. Ma nîna dî, ra bîna ancîna çîyê de bîn bî, nêza haştîye û biratîye honday kesî, nêza ancîna mordemê aqilî, aqil mordemî var ya, amey nêza şî, qasî ke her kes kerd kelacan, yanî çî beno, çî beno, ewro meşte çî beno, seba pirsgirêka kurdî çareser beno. Her kes. La o jî ma derbas kerd, o jî ma nêdî, dima ma çi dî, ma hendekan dî. Zaf însan ame kiştene. Nika na ra hîrî dawa. Ra verêne Ocalanî, qesê Ocalanî kerdî. PKKyî ra vana. Ra didine zî çi hêf ke kerdî. Ra didine û ra verêne tabî dewlete û tevla ê hemkarê dewlete pîya viraştî. Mesela Babuşakar bi helîkopterê dewlete şî Qandîl. Ê didine de jî Hendek, yanî didine de Hendek de jî tabî Sirri Sureyya Önder Diyarbakır de her kesî zaneno ke ebe komutanê, serdarê eskerî têkilî de eleqedar de bî. O anca şono zê Mamuş Akarî vano ke serokî vato ke ya no bibo ya no bibo. Yanî ya na Hendek bibo, yanî no trajedî, dimanê trajedî de 10.000 kes ame kiştene, mîlyonê kes koçber bî, welatê xo teriknay şî, her kes zaneno. Na ray hîrîna wa. Na ray hîrîna wa. Nika na ray hîrîne de çîyo ke vurîyo, goro ke ez zanena, endî zê ê ra verîne û didine goşdarê Ocalanî nêkenê. Nêkenê la Qandîl bi xo ancî ra cî vano adresa Ocalan o, şoro Ocalan de qesî bikerê. Hem qebul nêkeno, ya ti qey nêşkîna vace ma vatê ey qebul nêkenîme, o esîr o. Henî nêvano. Hem vano, nêza dewleta Tirkî ma rê teklîfo bêehlaq ruşno. Ama tabî no teklîfo bêehlaq çik o nêvanê. Heto bîn de jî vanê ke Ocalan, adresa ma Ocalan o, şoro Ocalan de qesî bikerê. Çê de nîya ecêb esto. Yanî no heta kotî nîya dewam bik. Eger ke ti adresa misnena Ocalanî, gereke vatê Ocalanî bikerê. Ti hem vate nêkena hem jî vana adresa uca der a. Tamam, nika rast o yanî. Sîyaset çîyo de naynî yo xo ra. Yanî tayê vanê ke Ocalan ke se vano ma onca hên keme. Ama yanî hên, wexto ke dustê mi û to de qesey kerd çîyo hêne kenê. Tayê ke nika ra vanê ke se vano vazo ma ebe xo qerarê xo, ebe xo cême, ma qerarê xo ewk keme. Tirkîya kî bêro ma de qesey bikero, ma ve Tirkîya ra bême têhet qesey bikerime, gora tepîya ma çeku ca verdime. Tayê kî nîya vanê yanî. Yanî se esto ke ma çeku ca verdime. Kes ma ra toa nêvano, kes ma ra toa nêwazeno, kes ma ra toa nêvato. Tayê kî nîya vanê. Tayê kî vanê ke çi beno bibo ma çeku meku ca nêverdame hata ke ma haqa xo gurete. Tayê kî nîya vanê. PKK henî vano. Tay, ya, tabî orte PKK de di-hîrê ewk estê, di-hîrê qol estê yanî. Tamam, yanî mesela nika PKK çi wazeno? Komara demokrasîye wazeno. Ya. Ekolojîk, bîyolojîk wazeno. Heqê cênîkan nêda çi, çi, çi. Yanî çîyê nika rast ke nêya wazeno. Ya, ma vanê ma Tirkîye demokrasî, kelîme demokrat. Ha, tu vanê ma dewlete nêwazerime. Dewlete seranê xirabîye wa. Ama dewleta Tirkîye de vanê persa ma bi dewlet, problemê ma dewleta Tirkî çin a. Tenya seba kurdan vanê ma dewleta nêwazenime. Seba nê çîyê ke PKK vano hewce nîyo ke mordem herb bikero ebe çek. Yanî ebe çek orte de toa nêmendo, rast a. Nê, nê, yanî ti çîyê wazena, ti wazena, mesela ti vana ke ez heq huqûqê xo wazena, çi wazena, ez vana ya ez milete, heqê dewlet bena xo wazena. Dişmenê to qebul nêkeno, şima herb kenê. Yanî, ama ti ke vacî ez demokrasîye wazena, hastîye wazena, heqê huqûq, cênîkan wazena, ekolojîk, bîyolojîk wazena, her kes qebul keno. Van tamam bê sîyaset, yanî dewleta Tirkî jî înkar nêkeno ke, van tamam bê sîyaset bike, ekolojîk, bîyolojîk xo viraze. Ama ti qey samanê çek kena destê xo yanî, serbendî qey terk kena? Tamam. Yanî çond serrî yo ma hên vame bira Îlhamî? Çond serrî yo ke ma kî hên vame. Vame ke yanî çîyo ke ti wazena sewa ney, yanî merdene nêgereka yanî. Gereke çek mek çinê bi yanî. Sewa ney herb merb nêbeno. Ma kî hên vame. Ama yanî çîyo de çi esto yanî ti wexto ke çek guret xo dest, guret tepîya her çî goreyê yeno werte. Tu nişkîna hên çek destê xo ra berzê. Tu wexto ke çek destê xo ra est, sona Ewropa de, uza de falan filan ewkê xo kena yanî. Jîyana xo ramnena. Eke çek destê to der o, tu sewa demokrasî nîbo, sewa yanî ez kird o mi nîya nas bike, sewa ey bîle, dewlete ke nîyamede, to de qesey nîkerd, anayasa, mevzuat falan filan deyîs nîkerd, nişkîna çek destê xo ra ber. Çike tu hên vana ya. Yanî vana ke tu gereke mi nas bikerê. Gereke tu anayasa xo bivirnê. Gereke tu namê mi anayasa de ewk bikerê. Îşte kird kî estê, kird ortaxa na dewletê ya kî îta Kurdistan o, welatê Kurdistanî yo, ez ney nas ken. Gereke çîyo nîyane bibo yanî. Çîyo nîyane ke nêbî, Yî vanê ya ma taktîk keme, taktîk keme, taktîk keme hata nika. O taktîk îno qedîya. Pê ci ame va ke ma dewletêk nêwazeme. Ama çi wazena? Otonomî wazena. E, otonomî tu esto? Nê, otonomî kî çin o. Nika mesele na wa. Na sate de, mi avera ke va ke, na sate de îhtîyacê dewleta Tirk awa ke ju mordem vejîyo, vazo ke Kirdu ve Tirku birayê, mavênê ma de mesele çin a, kes qarsê ma nibo. Kam çîyo nîyane keno? Îşte Ocalan çîyo nîyane keno. Pekî mîlîtanê PKK ra se esto wertê ney de? Qet oa çin o. Îno ra kî vanê ke sima şêrê îşte Qatar de, Mater de, uza muza hên hata ke merd uza bivinê. Yanî mêrê Tirkîye, mêrê Kurdistan falan. Çîyo nîyanen kam qebul keno yanî? Her çî ca verde, her çî ca verde. Yanî çîyo ke, yanî bize xo ser, yanî eke tu ve tu çîyo nîyane qebul kena, ez bi çîyo nîyane qebul kena. Tamam ke, tamam ke qebul nêkerd, ma qey reyna dima ey de şonê? Yanî mesele zî awa, yanî. Okey, ha. Ha, qey, yanî tu kî zona rexistinî de, yanî waxt, zerrê rexistinî de, eger ke tu jû ra vana serok, ya kî merkez komîte, ya kî meclîs, tu gereke ey kî çi qerar gureto, tu bîyatê ey bikerî. Yanî, bike, bike. Ha, ama îşte bîyat kî nêkenê, qey nêkenê zona, çunkî ew kî yînû ra çîyo hene çin o. Yanî hîrê çor qanat estê, ya kî hîrê çor het estê. Her het gore mana çeku zovîna ra. Mesela Îran. Nika Îran wazeno ke PJAK orte ra vejîyo şêro? Nê. Ha? Ha. Nêwazeno. Ya, ha, nêwazeno yanî. Ya no çîyo de rast. Ya kî mesela o waxto, yanî no demokratîk barış süreci awa yekemîn de, sava ke Genelkurmay va ke tamam, sima têde şêrê tever ama 500 kes îta bivin. Bimanê, bimanê, ha, bimanê, îta bimanê, bimanê, îta bimanê. Qey, çîyo nîyane qey wast ya? Ama yê îne rê kî lozim yê ya. Lazim, yanî Tirkîye rê kî nîya çîyo nîyane lozim o. Lazim o, ya, lazim, ya, ya. Ha, yanî nika Îngiltere rê çîyo nîyane lozim nîyo? Lozim o. Şimdi, eke hênî yo, yanî Amerîka rê kî lozim o. Yanî Amerîka nêwazena, yanî Amerîka qey PYD, YPG, SDG honde kerd girs? Ewro 100.000 kes, 100.000 leşker esto binê bandora SDGyî de. Çîyo de senik nîyo yanî. Evet. Nika ewro Sûrîye de eger ke zu herb vejîyo, HTŞ nişkîna SDG de baş bikero. Tabî, tabî, tabî. Ha, mumkînatîya o çin o. Yanî eke SDG biwazo, yanî belkî no tu vana abartı mabartı ama eger ke SDG biwazo, Nusayr, Durzî, muhalîfê Esad bijêro lê xo, Sûrîye de bena îqtîdar yanî. Heya, rast a. Yanî, rast a, rast a. Ha, yanî çîyo nîyane ke esto. Ya, çi hêf ke, çi hêf ke îlla ke gereke şorê Şam, îlla ke seke îlk zaf berdê, zaf girsê, zaf xurtê, beno tabî wazenê eve îna oxro ke gere ti xurt vinde wa o bêro muhtacê to bo. Tabî ama îşte uza kî yanî, o het ra kî tenê sıkıntı esto. Çitur, çik o sıkıntı tu zana? Nika Amerîka vana ke ez wazen ke Sûrîye yek dewlet, zu dewlet bo, Sûrîye kî zu memleket bo. Ama eyalet bo. Amerîka hên wazen. Nika tu waxto ke çîyo nîyane va ke, heto bîn ra kî tu nişkîna ke vazê Kirdû ra vazê sima îta dewlet awa bikerê. Ama Amerîka çîyo de nîyane kena. Nîyade, Başûr de se bî? Yanî Başûr de 36 paralel bî, yeno ra to vîr. Yanî vatêne ke îşte, ha, Saddam erişê na het nîkero, îta ma wazeme ke Kird, sarê Kird, miletê Kird îta xo ve xo, xo îdare bikero. Çi vejîya uza ra? Dewlete vejîya uza ra. Dewlete vejîya. Nika Rojava de çi vejîya? Rojava de kî dewlete vejîya. Nika sira kotî ya? Yanî gira gira kamij het ser sonê? Hetê Îran ser sonê. Îran de Kird xora çond sarî yo xoserî yê, hênî yo? Çond sarî yo yanî. Yanî 75 serrî yo, 70 serrî yo, heta belkî 80 serrî yo ke, yanî 1945 ra tepîya, Mahabad ra tepîya, Kurdê Kurdistanê Rojhilat cayê yanî, kowu derê têde. Hênî yo? Rast. Ha, nika wexto ke o het ser şî, ya kî na Cumhurbaşkanî, Serekkomarê Îran, Pezeşkiyan ve çik, na ewk de çitur qesey kerd, Birleşmiş Milletler de vake ke, sima wazenê ke Îran vila kerê, eke sima Îran kerd vila, ponc dewlet vejînê. Kurdistan vejîno, Belucistan vejîno, Azerbaycan vejîno, Türkistan vejîno, Arabistan vejîno. Hênî yo? Yanî o waxt qet çî de rind nêbeno. Yanî bêrê ma qesey bikerîme, bême hure, mavênê xo rast bikerîme. Ma onca na nukleer silah milah ra ewk bikerîme, îne ca verdîme, onca bêrîme têhet, Îran û dulgerê bîn, ma mavênê xo de na mesele qesey bikeme, hên hal bikeme. Yanî no raştî ve raştî vake, yanî hên açık açık vake, hên yo. Alternatîf nêva ama mesela va beno vila, yanî ey nêwaz, va panc, çar panc dewletî wazenê vejînê. Ama va bêrê qesey bikeme, yanî ewkê xo çi bî, alternatîfê xo çi bî? Alternatîfê xo na bî. Yanî vatêne ke Îran onca Îran bo, bandora binê ma de bo, bandora Persû de bo, barduna, yanî Îran onca na hukmat, na dewlete dewam bikero. Ma ve sima bême hure. Yê qarsê çîyo bîn mebê. Yanî yê binê bandora ma de, ma tekun mekunê xo ca verdame. Yanî nukleer, tekî nukleer yanî. Îne ra terk keme, hên vatêne. Ama Amerîka se kerd? Amerîka vake ke ez çîyo hene bikerîne ke no Îran na re tepîya nîşkîyo bilewîyo. Yanî zarê xo de vindo, nîşkîyo bilewîyo. Yanî stratejî xo o bî. Stratejî xo o bî. Hamas, Hizbullah orte ra dard we. Dard we. Sûrîye orte ra dard we. Nika Îran, Hamas, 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 Hizbullah, Esad, nika sira ame Haşdê Şabî Iraq de, yîne xo ra ewk kerd. Ebe xo be xo yîne Haşdê Şabî guret binê bandora xo. Nika Haşdê Şabî jê ave nîyo Iraq de. Yanî heto bîn ra Yemen de se kerd? Kamî kerd? Haşdê Şabî kamî kerd nika binê bandora xo? Ya Haşdê Şabî Iraq de nîyo. Haşdê Şabî Iraq de, Iraq de. Dewleta Iraq vake ma destunê nê girêdame vake yanî. Yanî ya, ama hona kifş nîyo, zelal nîyo yanî. Hona hên nîyo ama jê ave kî nîyo yanî. Ave ra zof xurt vî yanî. Ave ra her ca de eve xo bî, çitur ke wazonê hên hareket kerdêne. Nika Hizbullah û Hamas ra tepîya tersenê, çîyo hene nêken. Hetê bîn ra Yemen de se kerd? Yemen de kî uza tek mek, eke çi estê, çi çinê orte ra dard we. Husîyan. Çekê Esad kî orte ra dard we. Yanî her ca Sûrîye bombardiman kerd, orte de to animend. De hata 10 serr HTŞ nîşkîna ke bêro xo ser. Yanî uza kes qarsê HTŞ nîbo, HTŞ onca hata 10 serr nîşkîna ke sarê xo wedardo, dormê xo de nîyado, se beno, se nêbeno. Pere çin ê, ekonomî çin o, weçînayîş çin o, yanî ramitayîş çin o, petrol çin o, quwe çin a, her çî, her çî bîyo vila şîyo. Yanî çê çin o ke milet sarê xo binê çeyî bikero. Hênî yo? Ha, nika Îran se bî? Îran xo be xo mend. Yanî Îran de mend. Zewna ca de Îran çin o, heto bîn ra, zu het ra Belucî estê, heto bîn ra Kird estê, heto bîn ra Azerî estê. Na ra tepîya se beno, se nêbeno, na ra tepîya vîneme. Sira ke ame Îran, uza PJAK esto. Nika PJAK Amerîka rê lozim nîyo, Îsraîl rê lozim nîyo, Îngiltere rê lozim nîyo. Yanî se keno uza? Hênî yo. Yanî anê vanê, yanî şart şurtû de ke waxto ke ma nîya da, Öcalan isterse vazo sima çekûnê mekûnê xo ca verdê, ya kî bêrê Anqara de ronişê lê mi de, çîyûn yanî nîşkîno bike. Na şart orte, na şart şurtû de tae rast a, tae qesey Öcalan ew kenê, îtaat kenê, çekû mekû ca verdanê, belkî yenê Tirkîya ama belkî zerrê na DEM Partî de falan filan kî tae kes o ke sawano çîyo hene keno. Ama dustê ney de eke toa nida dewleta Tirkîya, yanî mesela her çî jê avê bimano, kes ney qebul nêkeno, yî kî qedînê ya. Yanî o waxt DEM çik o, o çik o, sar nêvano ke sima qey çîyê nîyanê kerd yanî. Nîya kerd, ma waxto ke durumê mi onca aynî yo, waxto ke ez vêsan o, waxto ke ez zonê xo qesey nêken, Wexto ke onca ez kird û kirmanc o, nişkîne ez çîyo nîyane vajîne. Sima qey çîyo nîyane kerd? Kam kotî dano înî? Yanî di asm, hîrê asm, çor asm, hade tu nizona, serre ra tepîya onca, madem ke pirsê Kurdîstanî esto, esto. Onca yeno werte, yanî ta serre vejîno werte, wayîrîye na mesele keno, her çî kot ke mend uza ra dewam keno. Ta çî beno ama ewk çî, ewk nîbeno yanî her çî hên qedîya medîya, êndî orte de toa çin o ke na dewlete rahatsız bikero falan, çî yanî na mümkün değil. Heto bîn de, heto bîn de çîyê de bîn cî esto, bira Mehmet. Yanî çîyê de bîn na dinya, ewro dinyayê verêne nîyo. Yanî dinyayê 50 serre nere ver nîyo. Dinya de zaf çî ame vurîyayîş. Yanî derheqê sîyasetî de, derheqê aborîye de, derheqê mantiqî de zaf çî vurîya. Mesela ewro tayê dewletî estê ke ê mantiqê xo yê klasîkî dewam bikerê. Tabii. Nika dewletî zêdeyî endî mîn mantiqê klasîkî de fayde nêdîyo, endî zararî verba ê yê. Mesela ma vacîme ke ewro eşkere o ke ez to ra naman vajî, Koreya Bakur, Rusya, Rus, Îran, Abbas û Tirkîya û der û dormê înan nê jû blok ê. Heto bîn de jî, heto bîn de jî Ewropa û Amerîka û welatê bînî. Yanî no herb ti ke rastîye pers kenî, mabênê nê di blokan der o. Çike no ke, nê dewlet ke ma, mi qal kerd, mi name va, ê klasîk, yanî mantiqê xo yê klasîk yo. Yanî ama dinya ewro vurîyo, dinya zano, wazeno ke bivurîyo. Nika Tirkîya, eger ke Saddam, eger ke, yanî ebe numune bide, ebe Rojava bîyamîne têhet, qebul bikerdêne jûmînî, Saddam pay de mendêne yanî. Ama qebul nêkerd. Yanî ê xuya. Yanî kurdî na dinya de welatê xo roşenê, vanê wa kurdî wayîrê azadîya xo mebê. Ha. Ha, Tirkîya jî ya na dinya ke vurîya bena munasîb tabîyê ey o xo vurneno, ya jî nêşkîno ke çareserîye bikero. Tirkîya endî nêşkîno, xo nêvurneno. Çike mantiqê 100 serre serê înkarê kurdî de, Kurdîstanî de, serê înkarê Kurdîstanî de awan bîyo, bi 100 serre vato ke welat, ma mileto tirk nîjadperestîye kerda. Înkar kerdo. Nika nêşkîno rehet rehet bivurîyo. Yanî Îtîhat Terakî, yanî a xuya Îtîhat Terakî de heta nika henî amo. Aye ra ke mesela Saddam, Esad şî, Saddam şî. Îran jî şona. Mesela wexto ke ey Pezeşanî va ke ya ma eger ke ma nîya çareserî mekime, Kurdistan vejîno, Azerbaycan vejîno, Belûcistan vejîno. Eger ke baqil bêne vatê, wa bivejîyo ya. Wa bivejîyo. Yanî ke to nêvet se kerd, to pêrune kerd binê bandura xo, to înkar kerd, se kerd? Her. Yanî sebebê to her bo. Nîya, yanî nî nêvurînê. Tirkîya jî nêvurîno, nî jî nêvurîno. Ara ke nê serarê peyênan de ancî ra mesela vanê, a kilama xo kala vanê. Ma birayê jûmînî me, Tirk û Kurdî birayê jûmînî. Ya ma na mesela ma çend reyî ma 100 serre ke şina Çanakkale de ma her şina ma xapîyayme. Herb verênê, dinyayê verên de ma her şina ma xapîyayme. Yanî nare tepe jû kurdo normal endî nê, yanî nêkeno, yanî hen muhîm nêvêneno. Ma ey ke naye zan kenê ama cerebnay ke, ra pêne cerebnay ke, belkî sa Öcalan de, belkî ma tay kurdan xapnenîme. Cerebnay. Ya, cerebnay. Tay kurdî mendî, kam mendî? Îyê ke burokratî, îyê ke wekîlî, îyê ke xo rê maaş xo gêrê. Tamam, tabî înayê. Derdê înan Kurdistan û pirsgirêke, çareserîya Kurd çin a. Sirri Sureyya Önder û nêza Hatimoğlu, ne derdê înan Kurdan esto, ne derdê înan azadîya Kurdan. Xo rê maaş xo gêrê, karê xo kenê. Mi qey nîya va, raya ma de wa xwezila Tirkîye bivurîyêne, bê herb, bê qisawet, bê deje çareser bibîyêne. Nê, nêvurno. Verê ma de ez vana ke tenya çîyê no esto ke ma gereke mexapîme. Tabii. Tirkîye tengasîye der a. Coka ke endî qalê bira xo ra ke ma ke tarîxe de nîyadime, çuwa ke Tirkîye kewt tengasîye qalê biratîye kena. Biratîye, qalê biratîye Kurdan Tirkan kena. De Devlet Bahçelî. Tengasîye de ra gereke ma mexapîme, no karê Ocalanî, Hesen Huseynî nîyo, nê firsetî ma gereke rind pê kar bîyame. Dinya vurîna, Kurd jî gereke bivurîyê, Kurd jî îtîfaqê Kurdan jî vurîyo, îtîfaqê Kurdan endî Îsraîl û Amerîka yo, qey sîyaset henî yo. Ama dewleta Tirkî o ci ra wazena ke ma Kurdan bixapnime, wa nê îtîfaqê de dûr kewê. Coka Ocalanî qesa xo peyêne de va ke, wast ke nê îtîfaqî zê dewleta Tirkî bike. Yanî Kurdî îtîfaqê Îsraîl û Amerîka de dûr fînê. Yanî mesela va ke, Amerîka ewro êrişê Tirkîye, Îranê, Iraq û Sûrîye keno, gereke ma nê bişeveknê. Ê no çik o? No vateyê nîjadperestê Tirkan o. Ama Tirkîye nê zê verî nîyê, yanî se zê verî nîyê, ma rind fam kerîme ke heta nika ma qey qezenc nêkerd, çike ma bi emperyalîzm îtîfaq nêkerd, coka qezenc nêkerd. Ez to ra eşkera vajî. Tirkîye qey qezenc kerd, Tirkîye bi emperyalîzm îtîfaq kerd, aye ra ke qezenc kerd. Edî derbaz bî, coka zaf fayde nêkeno. Gereke ma na rêça netewîye de mevisîme, na rêça netewîye xurt bikime. Ti vana çi, bira? Ez rast vana, jê to, yanî fikrê mi kî henî yo. Gereke na ra tepîya miletê Kird, yanî çitur benê bibo, kamij partî der o, kamij fraksîyon der o, kamij het der o, muhîm nîyo. Dîndar o ya kî nedîndar o, qe muhîm nîyo. Yanî îyê ke xo ra vanê ma miletê Kird îme, gereke nê bêrê têhet. Yanî têhetîye çiturî ya? Yanî binê ju partî de nê. Bêrê têlewe. Yanî namê to Îlhamî yo, namê mi Mehmet o, gereke ma eve nameyê xo bême têhet. Têde partî eve namê xo bêrê têhet. Nî partî çi biwazê, vazê ke ma Kird îme, ma haqa xo wazeme. Serê ardê xo de, welatê xo de ma şikîme xo be xo îdare bikerîme. Na ra tepîya ma kes niwazeme ke hardê ma de bêro serê ma de ma îdare bikero. Çîyo nîya niwazeme. Îta welatê ma wo, ma milet îme, jê miletîno bîn. Ma şikîme xo, xo îdare bikerîme. Sima gereke ma nîya nas bikerê. Yanî miletê Kird esto, ewro binê bandora çor dewletî der o, ma çîyo nîyanê kî niwazeme. Yanî her dewlete serê hardê xo de bimino, ma kî eve serê hardê xo de wazeme ke dewleta xo ava bikerê. Yanî raştîya xo newa. Vanê ya biratî, miratî falan filan, ma birayîme. Birayî, birayîn çik a, îşte birayîn nîya ra. Yanî hukuk o gerçi ama yanî birayîn ra, çîyo ke ma birayîn ra ewk keme, nao, çîyo de nîyane wo. Nîya de na ra tepîya, to deqe kî va ke Mazlum Abdî şî Barzanî de qesey kerd. No zof rind o. Tabii. Barzanî sawa ke, Barzanî va ke eger ke HTŞ êrişê Rojava bikero, ma mudahale keme. Ma kî leşkerino xo rusneme û het, va ke. Yanî nîya açık açık çîyo de nîyane va ke. Ewro Kurdistan tu kot bena ve bibe. Ewro Kurdistan welato Kurd, têde Kurd o. Yanî îster Başûr de ve, Bakur de ve, Rojava de ve, Rojhilat de ve, no muhîm nîyo. Tabii. Kot bena se bibe, Kurdistan çi yeno ra werte, gere o to alaqadar keno. Yanî Rojava ma ewro ma alaqadar keme. Tabii. Ha, Mazlum Abdî zewna fraksîyon der o, zewna partî der o, ma alaqadar nêkeno ama gereke uza sarê Kird xo ve xo îdare bikerê. No muhîm o. Dewa partî zewna ra yanî. Ma yeme mucadele keme, beme îktîdar ya kî nêbeme îktîdar, o çîyo de bîn o. Nika têde dîna de nîya hukmat zu fikirî nê. Amerîka de îşte nika Trump ame bê hukmat, bê îktîdar. Trump înû ra, bînû ra vano nî xayînî yê. Henî yo. Yanî qawga kenê, jumîn ra her çî vanê ama vano ke Amerîka welatê ma û dewleta ma, dewleta Amerîka ya. Sewa miletê Kird kî çîyo nîyane êndî amo werte, gereke sarê Kird wayîrîna welatê xo bikero, xo ve xo îdare bikero. Hukmatê xo virazo. Her ca de çîyo nîyane bikero. Ney ra muhîm zewna çî çin o yanî. Çîyo de muhîm nawo. Zaf, yanî na qesa to ma pêrune rê lazim o. Çike, Yanî seke to va pêro welatan de zaf partî estê. Zaf fikrî estê. No normal o. No gorê demokrasîye zî gere bibo. Tabii. Bibo jî. No çî de xirab, no çî de normal o. Çi beno bibo, pêro partîyan ra çîyê lazim o, o jî azadîya welatî ya, serbestîya welatî ya. Eğer ke welat serbest nêbî, ti sosyalîst bî, sosyalîstîya xo nêşkîna bikerî, ti marksîst bî, marksîstîya xo nêşkîna bikerî, ti dîndar bî, dîndarîya xo nêşkîna bikerî, yanî lîberal bî, nêşkîna bikerî. Ma rê o lazim o ya. Gereke ma vizêrî mesela dîroke, tarîxe de çîyo ke ez gorê xo vajî, çîyo ke ma de kemî bî, no bî. Ma îdeolojîyan zaf kerd verê netewîye, yanî miletê pirse. Ewro ma rê no lazim o, mesela seke ma va Mazlûm Abdî, Mesut Bacar amey têle, yanî mesela rexnê mi ve Mazlûm Abdî esto. Tabii, tabii. Gorê mi kemase ey zaf a. Ha, ama mesela ey ke amey têle keyfê mi jî ame. Qey? Çike seba metewîya Kurdistanî çi beno bibo, kam çi kar kero bikero, o çîyê de weş o, çîyê de rind o. Ma rê o lazim o. Yanî heta nika ke kemasîya ma bî, o bî. Yanî bê na raye çin a, yanî raye de bîne çin a. Ya ma seba menfaetê netewîya miletê xo ma êrîme têle, yanî têle de meqsedê mi çik o? Îlla ke jû partîye mebo. Çi beno bibo, ma seba miletê xo ma gereke jû rêça netewîye, sîyasetê ma gereke rêça netewîye bo. Tabii. Ha. Ay ke o bî, o ra tepîya ti xo rê kam partî, kamecî partîye de beno bibo, pêrine rê hurmetê ma estê. Kamecî fikrê xo beno, pêrine hurmetê ma estê. Ya kes gereke serê nê partîye de seba menfaetê welatî, seba azadîya miletê kurdî gereke duşta ey de mevindo, ebe tabî ey bo yanî. Tabii, tabii. Vatê, seke socerî va yanî. Ta vanê ke ewro yanî belkî namê mamê gerek şino ama vano ke 50 milyon starê kird Tirkîya de nîyade. Çîyun yanî çîyun no zur û pîl o. Hanî van ya no zur, zur. Yanî ewro 50 milyon miletê kird wazeno ke no ezîyeto ke werte der o no biqedîyo. Wazeno ke welatê xo de îyê ke ecnebî yê werte ra vejîyê şêrê. Miletê kird ney wazeno. Kam vatona ke miletê kird, 50 milyon miletê kird vano ke bêrê ma îdare bikerê? Çin yanî çin o yanî. Yanî sifte nawo. Kam kird o? Uwo ke vano ke ma kird îme, welatê ma esto, ma wazeme ke xo ve xo îdare bikerîme, nî kirdî yê. Ama îyê ke vanê nê, ma nişkîme, çimê ma Tirkîya der o, çimê ma Îran der o, falan filan, yanî raa yîno akerde bo, î şêrê, ama miletê kird welatê xo der o, wayîrîya welatê xo keno. Ya xora heta nika çimê ma Tirkîya de bî, yanî çi ame serê ma, seba ke çimê ma Tirkîya de bî ame serê ma. Yanî mesela, ya, ame ser. Yanî tam ez vana, tabî ame Tirkî nîya vatî. Yanî gorê ey serranê xo, gorê ey tecrubeyê xo, seke ti vana temsîlkarê kurdan o, çi qesî ke derê însan, gereke însan tayê herdê xo bizano. Tabî şexsê ey rê hurmetê mi esto, serran ra ma ra girs o, ama yanî gereke tu nîya mekerê. Yanî ti temsîlkarê, ju kes temsîlkarê ju miletî nîyo. Ti xo rê temsîlkarê partîya xo ya. Ti temsîlkarê partîya xo ya. Kamecî partîya, ama yanî rehet qesî kerd, var rûyê 50 milyon kurdî verba Ankara o. Xora verba Ankara bî. Yanî çi ezîyeto ke ma dî, deca ke ma dî, ma Zîlan de, Dêrsim de, Koçgirî de ma dî, qey ma dî, seba ke rûyê ma Ankara de bî, coka ma dî. Ya ora pers kero, se kes vano ke ya çimê ma uza ro. Se kes ya, xeylê kes nîya. Se kes vejîno, çîyo ne çin o yanî. Xo ve xo vano yanî, to ana ewk nikeno. Neyse. Aye ra ke, yanî tabî seke ma qalê netewîye kerd, menfaatê miletê kurdî kerd, no çîyê de helwest o, no çîyê de sîyasetî yo. Tabî ê ke duşa ma de vindenê, ê ke xeyra miletê kurdî nêwazenê, ê jî gere, ê jî estê bibê. Yanî ê jî duşta miletê kurdî de vizêrî jî bî, ewro jî bî. La çi beno bibo, ê karê xo kerê. Gereke ma jî karê xo bikime. Tabii. Yanî gereke ma jî karê xo bikime. Mehmet bira, wellahî tu mesajê zaf weşî da. Yanî ez zaf kêfweş bîya. Çê ke ma hindî ameyme peynîya programê xo, qesa to peynîye ke esto, kerem ke vace. Qesa mi ya peynîye, silav û rez, wes û war ve, berxudar ve. Sarê miletê ma gereke na ra tepîya welatê xo de sewa xo îdare kerdî, çi ke lozim o ey bikero. Zaf pes war, zaf pes war be, zaf pes war be, seba amayîşê xo, seba de fikrê xo yê deweyê weşî, mesajê to zî zaf weş bi. Ez înan kena ke goşdarî ci zaf çî goşdar bî û zaf çî weşî tede dî kî xora bî. Tede bî, ama famkerdene zî ma endî nêzanime kam çiqas fam keno, ama aye ra şî. Yanî kirdê ma, kirmancê ma fam keno ya. Yanî qesekerdişê Nê, nê, tayê kes, nê, nê, mi qalê kam ke to zan, ê kes ke nêwazenê fam bikerê ya. Ez ey xora fam nikenê. Yanî tu se vana vaze, ey fam nikenê yanî. Nêwazenê fam bikerê ya, tamam. Zaf wes war be bira. Wes war be. Sağ ol. Goşdarê cay siba goşdar bî, ma program ne eve Mehmet, birêz Mehmetî ma îta de siba goşdar bî. Mesaj de zaf weşî day. Yanî kilmek va ke ma rê şîyo ke ma rê lazim o, ma gereke hardê xo de, welatê xo de bime wayîrê îdarê xo. Rast, yanî problem persê ma zî no, heta ke ma hardê xo de, welatê xo de nêbime wayîrê îdarê xo, yanî na deja ma, na bindestîya ma, na axîya ma henî dewam keno. Ma rê no lazim o, ez reyna seba goşdarê şima wes war bê, hata reyna babetê de newîye, meymanê newî, weşîye de bimanê, xatirê şima.